Nai to tamo start khai. Male 102. Male 102. Female hoise 101. 382. Budar khati? Riyakho. Riyakho. Kami khe borosa? Kami o Ratanpur ta Pungkhire para. Oh, bo riyakho. Riyakho ta bo nani phaita. Bokhorok simi phaimani. Phaima to balok kha lama o aswk tong phaikhe tai himwi manthaya ba. Gari bai kisa khe ta. Oro kuno amtwi hai vote rwna phaiphuru kuno party mung rok tong? Party mung le kwrwi bwla sini oro. Party mung kwrwi. Kebo lama rogo mane kasu mo, kasu rok, abo hai rok thang mangla, abo hai rok kebo hwnai da tong? Hwnai kwrwi bwla, kasu ni kwrwi. Kaham kwrwng no? Kaham, kaham kan. Yang gana gini rogo kuno amo hai gondogol rok tong? Kwrwi. Sir, bwswk balok kha oro phaimani, vote rwna phaimani? Vote da ma rwkha? Ma rwya kho, adha ghonta wngkha. Adha ghonta. Bahai vote, o vote rwna phaiphuru rogo kuno kebengmung rok da? Ha, kebengmung to kwrwi, ang to Agartala se phaio. Ani vote oro ta. O, tabuk o jaga vote center rogo kuno gondogol rok? Na, abo hai gondogol kwrwi. Kaham kwrwng no? Kaham kwrwng no, ang khobor na phaikha. Hingkhe kebo kebo salai tongmani je amo hai yang Ratanpur amchai rogo gondogol wngkha rok hwnwi khna. Ang sakale ang khobor naya kho. Taso tang phaikha. Oro le kuno kwrwi na? Oro le kuno gondogol kwrwi. Bwswk bo constituency amo? Oto Tekojola Janmajoy Nagar. O part number bwswk omo? 19. Part number 19. Omo tamo school bomo? Amaravati SB school. Noksi, noksi. 224, Bidhu Debbarma. Bidhu Debbarma. 224, Bidhu Debbarma. Vote da rwkha? Vote da rwkha? Tini de. Kami boro sa? Horjom da o. Bung tamo? Busagi Debbarma. Mo bo school? Amarpati. Constituency khe? Takarjala. Takarjala. Wa bisik vote rwkha nang? Wani. Bai, bai ni. Tak bai khe? Tak bai dui bar. Tak bai dui bar. Oro kuno ama hai gondogol rok tara tong? Gondogol rok. Tam bumung kaka nini? Anda, Robi. Kami khe? Bejopara. Bejo. Vote da rwkha? Tak de, riyakho. Riyakho. Buphuru phaimani? O, prai wngkha. 3-2.5 ghonta moto wngkha phaimani. Oro kuno amtwi hai gondogol rok? Kuno gondogol tongo. Kaham kwrwngno? Kaham kwrwng tongo. Oro rogo je vote nama jaga rogo kuno ukrok to tongsa, kuno bejal rok? Je wngba chwng phaima to kuno bejal khlai kota. Kaham kheno voting choli tongo na? Vote da rwkha ti, vote da rwkha? Vote da rwkha? Bahai vote kuno, oro kuno gondogol rok da wngkha? Gondogol wngya bwla. Wngya. Kaham no bwla, santi kheno rwo. Vote rwkha, vote rwthini kuno kebengmung da wngkha nini? Kebengmung kuno kwrwi. Kebengmung kuno kwrwi. Kaham kheno vote rwi mankha? Kaham kheno rwo. Vote da rwkha? Riyakho. Riyakho. Bwswk balok khe phaimani? Tabuk se. Tabuk phai. Kuno gondogol da tong? Omo to ang bo oro tongya ba tamo gadi tongwi mankha ba. Omo to khlak khlak khnai rok da omo ba. Khnaya. Kaham kwrwng no. Oro rogo bo polling station bising rogo kuno patimung rok ba vote rithani kebengmung rok to tong? Kwrwi. Kaham susto. Kami boro? Agi to Somproma ta ho Gabdi. Sokya. Vote center khe aro nini? Laksi tangjai kota. Vote da rwkha bai? Riyakho. Bwswk balkha phaimani? Ma, 10 theke phaimani. Tamo wngwi aswk ler kha sa? Borok kwbang khe tiffin rok khlainani hinwi patha dike patha tongkha. Kuno amtwi hai walai khaijak rok kuno udan? Kuno wngya. Oro bising rogo kuno vote rwphuru rogo kuno kebengmung rok? Kebengmung to wngya, wng rok ni khnaya ta. Nok rogo phaiphuru rogo kebo? Wngya. Kuno sanai da tong? Kwrwi sanai. Kaham kwrwngno. Kaham kwrwng. Kami amchai rogo bahai tabuk? Kala kaham no. Kuno sikiri sokro rok to tong? Kwrwi. Kami boro? Kami, Tre kami. Nana, bung tamni ni? Sasirani. Sasirani. Vote ma riyakho. Buphuru phaimani, bwswk balok kha? Thaisingo phai. Thaisingo phai. Tam ler kha saswk? Ler kha to nogo sare khonai tongo. Manwi rok songthok jai le. Bahai ma tong taklai vote o tongthok tok da ma tong nakhe kiri koro da bahai? Kiri kiri. Tamni bagwi kiri se? Kebo sikiri sokro khlai de to? Kwrwi. Hingke tamni bagwi kiri? Ta buini ayang rok khnamani no. Nini ayang rogo kami amchai rok le dang kam hai? Ha? Nini oro kami amchai rogo kuno amtwi hai gotona rok? Bung tamo nini? Kami khe? Vote da rikha? Line bachajak. Buphuru phaimani? Tamo ler kha sa? Borok kwbangma. Oro vote na tini rogo kuno kebengmung rok da tong? Nugwi kha. Gotona rok wngo hwnwi amo hai khe awai wng tongmani, oro kwdang kha gotona. Kun gotona kwrwi na? Oro tabuk je vote wng phai ba vote na phainai rok kun kebengmung rok tong phaiphuru rogo ba abo hai rok? Kunu kami amchai rogo bahai tabuk? Kiri koro rok tong kami amchai rogo? Kiri koro bai ko, buini hante kiri koro ko. Kunu mungsa patimung kwrwi hwnkhe tamni bagwi kiri koro ba? Iko. Patimung mungsa bo patimung kwrwi hwnkhe tamni bagwi kiri? Iko ma hante no. Takhuk, vote da rwkha? Riyakho. Naisingwi tongo. Buphuru phaimani? Sabaina to balokha. Ghonta, der ghonta kha. Vote rwna bagwi naising tongo. Tamo ler kha sa? Borok kwbang bagwi lerwi tongo. Kami khe boro? Kami Budraipara. Budraipara. Omo bo school khlai? Ratan. Ratanpur. Constituency khe nongni? Sodro Pekar jola. Oro kwbangma kok achaimani, kok silchamung tongmani, Ratanpur school o gondogol rok wngkha hinmani. Kwdang kha? Wngkha kisa. Ha? Kisa misa wnglaikha. Kisa misa wngkha. Bo bahai rok wnglaikha, kuno dukhu manmani amo hai koktwma da tong? Dukhu to manya se, tamo kaham sasok manya ta. 759। 5 নম্বর কোথায় লেখা আছে? কোথায়? মহিলাটি দাঁড়ানো আছে যে, ফিমেল লেখা আছে যে, তার নিচে ভিতর দিয়ে দাও, ভিতর দিয়ে দাও। Bapi kisa lama na do. Sayang yang sakit, sayang sakit. Aing sek yang yang. 782, 782। Minati Riang Debbarma. 782, এটা নেন। হয়ে যাও। এদিকে যান। 782, আমি কই আছি এটা বাইরে। পাইছি। Kami boro dara? Kami boro? Rosmik, ha? Kami boro? Oi, Sinipara. Sinipara? Vote rwna phaio? Vote rwna phaio. Rwkha vote? Tao to oro nukya de bachajak. Vote rwya kho? Rwya kho. Tamo ler khasa? Ler ma, ler ya kho, line se kolokma. Phungni theke phaijak. Borok kwbangma? Borok kwbangma. Hingke oro kuno bising rogo, machine rok kuno gondogol rok tong? Machine, bisingo machine gondogol, oro siko bai gondogol ba kaham hamya to sai maya kusu. Kwbangma omo hai khe awai wng tongmani Ratanpur o gondogol wng lai kha hwnwi wng kha. Abo miya hor kisa bo. Kisa bo nok rok eko lai kha bo, abai lai kha bo. Nwng sai maya? Abo khe sai maya. Bo biyang bwkha? Ni aro bo aro. Dugan. Dukhu da mankha kebo? Abo to phungai to ang ego jagya ko, wng jagya ko. Hospital o kwlaimani wng kok. Kwlaimani khana ya. Tabuk le bahai? Tabuk to motamoti thik no. Thik no. Kaija rok kwrwi? Kaija rok kwrwi. Tamo?